especiales en la barra toda la noche. Vienen los dos grandes a la Grammys Musical. Yo te daría mi cuerpo. Montes de Durango. Más triste que un adiós. Y todos este sábado 2 de marzo en el Club Carnaval. No te lo puedes perder. ¿Cómo está mi gente? Les saluda Cani anunciando que las oficinas de Ameritax ya están en su plena función de preparar sus income taxes. Llámenos al 687-1515 y les contestaremos todas las preguntas que usted tenga sobre sus impuestos. Tenemos servicio de contabilidad para esos negocios pequeños que requieren esa atención. Oiga, con servicio amable, atento y agradable.